Kadang-kadang mo tanya apa tu BUMDes? Eh, ta nintau. Ta nintau le apa sto itu. Ah, so itu. Kong bagimana dang? Kong dia bilang, "Tau, ngana tanya." BUMDes di Sulut mati suri. Maksudnya? Ini BUMDes ini kwa badan usaha milik desa to. Dia kan, Utu le cuma dengar-dengar. Iya. Dia itu dia kalau dulu-dulu dia kelola tentang pembayaran sampah. Pembayaran, termasuk itu. Rekening, listrik. Listrik, air. Kong dia juga ada koperasi-koperasi unit, koperasi di desa. Dia sekarang tu koperasi so bikin koperasi merah putih. Ah, waktu sebelum ada koperasi merah putih, koperasi harian bikin kalah pa dia. Selamat pagi. Aduh, kalah pa BUMDes no. Iya, jadi ini apa, ada beberapa laporan mengenai BUMDes di Sulawesi Utara yang mengalami kondisi mati suri. Iya. Jadi, berarti BUMDes ini nyanda aktif atau tidak memberikan kontribusi yang signifikan terhadap perekonomian di desa. Iya. Jadi ada beberapa faktor yang diduga menjadi penyebab mati suri. Iyo, kurangnya dukungan dari pemerintah desa, kemudian masalah internal dalam pengelolaan BUMDes, dan kurangnya inovasi dalam apa, pengembangan usaha. Iya, dia mo kelola itu BUMDes itu. Jadi harus ada inovasi, umpamanya torang biar cuma mo jual bunga atau apa. Dulu kan waktu masih top-top bunga itu, apa itu, janda bolong atau apa itu, bunga-bunga itu, bunga-bunga bagitu, dari BUMDes juga boleh. Jadi BUMDes yang tidak aktif itu, itu ada laporan mengenai BUMDes yang tidak beroperasi atau dorang cuma beroperasi secara minimal. Jadi nyanda memberikan dampak ekonomi yang diharapkan. Jadi cuma yang penting ada. Ada. Tapi tidak ada dampak untuk masyarakat. Nyanda ada dang, umpamanya pengelolaannya nda ada. Iyo. Kadang-kadang begitu, padahal itu kan BUMDes itu ada koperasi, mungkin juga ada simpan pinjam. Iyo. Iyo, supaya bisa membantu. Itu yang memang maju itu. Iyo. Jadi kurang dukungan dari pemerintah desa biasanya. Jadi beberapa BUMDes ada mengalami kesulitan karena kurangnya dukungan anggaran, kebijakan yang nyanda jelas, atau kurangnya perhatian dari pemerintah desa setempat. Itu. Biasa, apa kan begitu, Tin? Kadang-kadang kan sama deng torang dengar deng, oh, ada dang tu BUMDes ini. Dia apa, di bidang apa dia pe pengelolaan, di bidang apa kan membantu masyarakat itu dalam rangka, dalam apa, usaha, umpamanya masyarakat mo bikin usaha, torang bantu ke sana. Bantu modal atau apa. Permodalan. Jadi ada biasanya di BUMDes ini masalah internal yang terjadi. Beberapa BUMDes dorang hadapi masalah internal seperti misalnya kurang transparansi, toh, akuntabilitas, dan manajemen yang kurang profesional. Nah, depe pengelolaan manajemen. Pasti ada kendala-kendala. Kalau dulu masih boleh, kiapa dulu ada, sekarang so nyanda? Sekarang so nyanda. Jadi ada hal-hal yang bisa mengatasi masalah, ada beberapa langkah. Misalnya bisa meningkatkan dukungan pemerintah desa. Jadi pemerintah desa perlu apa? Dorang kasi dukungan yang lebih kuat, toh, baik dalam bentuk anggaran, kebijakan maupun pembinaan. Jadi tergantung pemerintah desa, kote kang. Iyo. Karena anggaran ada di desa. Iyo, lantaran itu anggaran desa itu ngana kelola supaya ngana bisa apa, tu depe perekonomian di desa boleh berputar. Iyo, betul. Jadi harus apa, depe pengurus kwa, toh, depe kapasitas SDM. Jadi meningkatkan kualitas sumber daya manusia di BUMDes perlu dilakukan supaya dorang mampu menjalankan ini usaha ini. Jangan pilih kwa tu orang yang punya skill. Iyo to, yang dorang bilang berpandangan luas. Jangan pilih orang dekat. Ya, no, ko cuma dekat-dekat le. Jadi masyarakat itu harus dilibatkan. Perlu dilibatkan untuk perencanaan, pelaksanaan kegiatan BUMDes. Tapi kegiatan ini kalau masyarakat tidak dilibatkan, ya susah, kong basambunyi-basambunyi da rapat, bagaimana mo maju? Baru depe nama jo badan usaha milik desa. Iyo. Berarti musti libatkan samua. Milik bersama ini, toh. Bukan cuma, oh, cuma kuntua punya. Kalau di kampung-kampung kan, di desa-desa, oh, bukan cuma lurah punya atau apa. Ya, samua ini pengelolaan-pengelolaan serta umpamanya retribusi. Dulu kan ada retribusi sampah, retribusi. Retribusi apa, air, retribusi listrik le so mungkin termasuk. Ya, samua itu jo melalui BUMDes. Mar sekarang untuk ya so diambil alih oleh, apa, dinas-dinas terkait. Terkait. Lantaran katu BUMDes di situ sama deng so nyanda ada. Nyanda ada, kebanyakan no di Sulawesi Utara. Kadang-kadang katu orang bilang, nyanda dapa lia no. Iyo, kadang-kadang mo tanya apa tu BUMDes, eh, ta nintau. Tantau le apa sto itu. Binatang tanah dari mana sto? Kapa di desa ini nda pernah ada no ini. Nyanda pernah dapa dengar. Ah, so itu bagaimana dang? Kong dia bilang, "Tau, ngana tanya." Dia bilang, "Tau lagi." Sapa tau dengan dari diangkatnya topik ini, ini BUMDes ini semua akan bergerak. Semua bergerak lagi. Jangan semua muncul lagi, toh? Iyo. Jangan sampe kasiang torang so bilang, "Oh, memang so nda ada sama sekali." Mar semoga katu dia ada gerakan kong bisa tu perekonomian di kampung-kampung, di desa-desa semakin bergerak. Iyo. Depe apa? Depe ekonomi katu dari ke apa lagi ini? Iyo, jangan torang tu BUMDes itu torang musti kelola supaya bagus, tu perekonomian bergerak, jangan tu kurang tunggu-tunggu bandes. Iyo to. BUMDes nyanda, BUMDes nyanda bakerja, kong bandes tadi tunggu-tunggu. Nah, papa bangun jo kiapa? Napa tu di muka itu so se turung lemari baru. Torang do, ngana reken sebagai lurah, masa nyanda ada pergerakan kemarin? Ma, belum ada doi, ada dang tu bandes. Ya, no bandes itu bukan cuma for mo beli lamari, kasiang sayang. Jangan, sayang. Jangan pake tu bandes. Jangan pake, Polo. Karena apa, BUMDes nda bajalan.